sha pvo shodo henda basi. Shaya. Kabasi. Zoni bele mbe nyuha ubala bo mzoni. Hapva dju. Ndawe. Tawa za mbe. Wewe. Tawa. Wala wola na Hasani, wadji wambele izo baka. Apvo tsorenga zinu waziwona udohe. Momzo. Wa pvili, ya pvili yo nde ya mbaba bwana harusi. Oh. Yo lidjaba ndi wono. Yo nde ya pvili. Apvo, apvo hailu bwana harusi, ze mbili zabaki izo, izo nde za. Majeshi tala saru. Ewe yono ndahu, konzonzi kotsa bada bodja. Yo watu wa idungu yapvo irubuwa. Eka watsu uvumbula motro mdzima. Watu. Akaanza kuhani mutru. Ambaye hangu hona amwe makamtsu hali. Hakika ngamwono ka wala wandru walindao pasa wanu, haukaya, amono watati wa baraka walivaliano, sawa ngwadjao. Haizo no mwambiani tsena wabikao wadjule mashulia na wasengelea ukao wazazi wesa waliwasuli undaoni. Na mwangaleni wabana mkedjuma uhansi wazazi hatru, ba ngamwono omrono usa bisala ngula bonzeni dju wa tasawufu. Na mkaribu ha wendji. Na mkaribu ha wendji, ukaya, pvanu siku ya leo, alianzimia ukaya, e mwana hanyu shasha. Na msengeleze zindru hayi ho hakuwa, ukaya wene zindru tsizo, kazisunda pvapvanu za saza kaziwa. Wandru ikao wadjiliye mashuhuli yanu, ngariwambia uka henu lo hule, ehishima pvanu djioni se waswili hundahoni. Haizo, si hale pvanu ngaridjo ndja harumwa emanakibu yahe wakalimani. Yapvo nyi wandru mwalayi wambwa nyinyi mdjo rambia uka bahi. Ye mkalimani ikao, yaula haliza bibi harusi. Utadjiwa yadje pvanu yadje yambe izo yanikiwa iho yaribeliyo djama. Nde mkalimani yaula uhandiza bibi harusi. Na karibu pvanu yarambiwe izo yahambilwa yadje yarambiye pva. Pvanu ngenda ho. Ewa, ewa. Ola mkalimani esa hadja honeha. Apvo tsi hale pvanu. Ngaridjo ndjia harumwa ze ndrongoo zarimisa pvanu. Chef du village tsuone hanso place ya msaiki kwezi. Chef de la village. E mkalimani karibu ngosi, ba wakati ngosi wenda nosonga. Kwezi watukufu wa Ngazidja, mwahima mwafaka usiku wa leo inu, mdje uharumwa ze ndjema zaheze kabila ndziro za kuwa Mitsamihuli, ridjo uzivumbua pvanu he hali Mnyezi Mungu yadjo rumbia. Ho wakala kwezi waheze famiyi ndziro rarumiwazo no wariruma. Esuna Mnyezi Mungu ye hamba, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Watukufu wa Ngazidja, usiku wa leo inu, iribwa mngweni hambaye nkasisi dju, kapvanu leo ngari baba pvatsao, hata rindjie uharumwa za hoa, na liutike hule sheleho ndjo udiwaza udje wambe. Hauka usiku wa leo unu ripvatsana ndro djuwa. Na isho ndo ifungo mwanadamu ikao lelo eka funguwa. Haukaya ripvatsana ne famiyi ndziro. Nyapanga mbuzi wiyo wiyo ngedjila udjana zifi. Ikao leko lahayo ndo wenye mwanamshe, leko wela pvili ndo wenye mwanamme. Baada ramliko ezi yafanyiwa ni mila na ntsi ya Ngazidja, idje yambe swifa ndjema, mzidjuwe. Yahele daho ndziro, le nyapanga mbuzi, lapangiha ho wenyi wenyi. Msamadi ikao lelo, yo nde mbeu yaripara pvanu ridje oharumwa e famiyi ye nyapanga mbuzi ya Djumba Madi. Tsiwamba ukaya nde famiyi ndziro ye nyapanga mbuzi ya za Djumba Madi. E tafsiri idja pvanu ukaya Msamadi hende oharumwa le daho nyapanga mbuzi. Halola. Basi baada halola, halola wenyi nasaba we nyapanga mbuzi. Naye pvahe hala oharumwa wababa we nyapanga mbuzi. Wao ndo wandru ikao lelo waka udja wake mbuyi nda rirumie usiku wa leo. Hauka pvanu kwezi rila oharumwa le daho ndziro, la yada, la ipvesa Hasumani. Ipvesa Hasumani, wa Hasumani mwandze, tibe mdziro wahe le daho le nyapanga mbuzi, wo ndo wo Msamadi ya mkubalia yalole mwanahe hayada. Hadja hakaufikiri owahahe we nyapanga mbuzi wa mshuhudi, wa mwishiliyao. Basi, ngamdjo mwambiani ho kaze ramlisirewa. Basi baada zarewa zende hata zirenge ze manakibi ndziro ndziro zahe nyapanga mbuzi. Wadja walola le daho le nyapanga mbuzi hanu za Bakara Msamadi. Bakara Msamadi hazalwa pvadzima ena Asumani wa msa wa Msamadi. Warenge ze ntsunguwa ne makanga zontsi pia wamdjilia wazitsanganya pvadzima zende hata zidja pvaha. Haina ndzima nge fule wabao handuzo Bakara Msa. Basi wakati rilo nuwo inu, etibe ikao lelo yarwa wakati rilo nuwo mdjo rilo nuwo yenda tayarisisha. Hala harumwa daho ndali. Pvanu tsambwa ntsini vumbwe sha mbe senga mdjo ulwa. Tsambwa na mbe manakibi yahe bahi. Sha tsambwa uka a. Apvo eka kudja mvumbwe. Etibe mwinya wadi uparwa ndo Alhadji Hatwibu Mhuu, Mkalimani Mhuu, Mnashoni Mhuu, Alhadji Mihidjahi wa Yusufu. Tsamba Alhadji Mihidjahi Yusuf Montsi. Alhadji Mihidjahi wa Yusuf. Uwo nde mpiha ndo mbahu wa ndo ika hali hasaza yupvahula bwana. Marahaba. Hafanya ndola 11 djahazi ya hamba ukaya inu ngurisisho wana. Basi eza mkinishiha. Oyi nde mna ndraru wahe le daho la yada la Mihidjahi Yusufa. Hamrenge hanika ndo. Hamnika e mwana wa Yusufa Ahmada Fumdjimba. Mwana inye, e waka unika za barindi. Wora haka ritsumfumbua. Wambe se haka humnika hasibabu ya sharuti. Ye sharuti ndayi. Yusufa Hamada hazaya le daho la Kobambwana. Habaliye mwana ola hambeho handuhuze, wenya panga muzi baraka, hadja hamba ngufanyo ndo ola, wanadamu wambe izo kwela mrabo sabuzi. Basi ye mwana woyi, handisa randzi ndri, randzi karamu hapveha zindru hasomo madjilisi hende dahoni halole mwana wa mbaha nda wahele daho la ade la futi midja. Ewe inde ndo. Oyi Asiadi. Asiadi Yusuf wa Yusuf wa Ahmada wa Ahmada Fumdjimba. Wo nde mwanadamu ikao lelo yakubaliwa yake mdru. Hatsaha ndola, hatsaha ndola, yatsabuhe. Ebada atsahe ndola atsabuhe. Inu arohe ndenda. Haroha uharumwa ndjele daho lenya panga mbuzi wilo wilo. Ohanduza ndo, rohanduze Muhammad Ajumbe. Wo nde ntibe. Yalela wo mdji unu Muhammad Ajumbe. Wa Jumbe Amadi. Eza mkinishiha Jumbe Amadi yera mli ndziro yenya panga mbuzi. Iyo nde mana ikao leo raroha pvatsu ridje lelo. Ahada. Pvatsu hadja. Ehe, sote benge ndawo. Eza mkinishiha. Wandru wa hunu mdjini weshe Muhammad Ajumbe. Sha ngamlo amini ya hukaya Muhammad Ajumbe, wa Jumbe Madi. Uwo nde mkalimani yakana mdji unu haurumwa hata kadjenda na kosa. Hadja harenge maradhi hayo. Hayanika ndo. Hayanika bwana Amin Hadji. Tsamba bwana wa Amin Hadji. Bwana wa Amin Hadji ndamwe. Uwo. Eni yambesa hahe. Hamba zindru adjini. Bwana Amin Hadji hahe ya mna gumo handuze. Halafu baada ya mna gumwe, haundru Muhammad Ajumbe halala, halinyongowa. Halozo wananyashe. Hauka hatabiha, hatsozalwa yechene mwana mshe wahahe. Hadja hapvwa imafa mema. Hayanika Ali Tabibu. Ali Tabibu harumwa omdji. Wakuwa. Hauka Ali Tabibu nde mna gandza djida yata ambari eka. Mwanadamu nge undziani saa mbili, iyo ndishe. Tsambo kaya Ali Tabibu, mdjomba moda honi hunu. Eka rihondro sara ruka djalala, ye hambwa iyo ndishe nge zunguliyao. Uwo mndru adjifahari, haubedje. Hafanye zo wandru wafanyao, Mnyezi Mngu hamrenge. Ye tsi nda ya yedje. Sha inge hendo ka pvaha labuda pvadjo ndrongo. E mafadja yanika ndo. Nde mwana mshe pvahe, uka eni mndru akauritsi mafa yahe yatrende. Hayanika Saida Hali wa Kasimu. Haya, enge yapvo. Bahi Saida Hali wa Kasimu. Tsiwamba uka Saida Hali wa Kasimu. Wo nde mwinyi mafa yarumishiho, yawo djelele shavu nando. Hauka mda wa kume, mndru udjuwa ho wakati watsindza shelele. Basi wakati Hadjali wa Kasimu yazaya Saida Hali wa Kasimu, wandru wamba eshilendi, amba ukaula tsi mna mndru wa mmeleza, ukaula hameleza mahali. Ukaula mdjuhu wa Jumbe Amadi. Ola mdjuhu wa Muhammad Ajumbe. Ola mdjuhu wa bwana Minhaji. Ola mwanamshe wa Hali Tabibu na Hamada Maesha. Na Hamada wa bwana. Apvo nge apvo isimkinishi hao. Ngarimwambiao ni hukaya, ngapvo wandru wasoma ndo ambari, wafati fubula, yo hadisi ya ndrabo ka mtrume hafu no ngarimvumbuwa. Eka karitsaha wandru wanu ehali wahadja, apvo ngedjo uka lelo wanu wanaridja. Wantsi wanaridja, wanu wali mafa. Hauka ini mndru ikao lelo harumwa mdji wa Kuwa, yasihana madimbamba, awo tsi mnaridja. Apvo nge isimkinishi hao. Ze ndola zinu zo mbili zidja wakifu za barindi. Nde ndola ya ndo ya bwana Minhaji yalola mwana wa mdjomba. Zahenda hata lelo, ike lelo. Shasha wa Samsudini wambwa Shasha. Engwendo yalole ndahu. Wendo yalole odahoni. Hando. Ndo dahoni ha Msamadi. E wonde yarenda, wonde yalitsenga. Latsonga latsuha miwono. Yo nde bana wanidi Mnyezi Mngu yamkusudia ukaya ze ndjema zinu nguro yadjeza yo harumwa le daho la hatru kao. Mdjuwa hukaya emna mwana woyi, woyi hazalwa harumwa mafa. Uka woyi hazalwa ni Saidi. Washisi. Washisa fefumu. Ikawe mafa ngalao ndapva. Katsula nona haramu. Tsamba seda shisi, katsuka mna haramu. Shasha yetsi mna haramu. Uka pvanu ngapvo wendo ambwa na ritsahi mbaba. Seda shisi. Ye mwana yalao harumwa ze kabila ndziro za hunu mdjini. Hauka halao harumwa efamiyi Balwaziri, kao lelo, pvanu namweshele kao ihaza mwana ohatru nge bido ya wa, engo inu ipvulwa mbapvi yatrinwa buhuri, etsu yadjoka utolo mizini. Apvo wakati rilo noyi. Ngarindjiyao harumwa e manakibi yahe shuhuli yaripara pvanu wariruma eshele yaliye utsidjo hapsi. Eka leo tsende hata tsiondo yaliyo, iyo haki yaho ukaya ari baraka hambari, hazalwa ni Wandzuwani. Pvangu tsika handze, ndjenu pvenu we ukaya. Baraka, unu mndru watsungulwa ndro, hauka hazaliwa, oharumwa emafa ya madimbamba, yontsi piya, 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 lelo emwana hahe, haka henda yarenge, wa madimbamba wao wao, apvo alo wa Djumba Madi, na Djumba Madi, udjoka wo nde muhu yazalwa hunu mdjini handani, hadja haka ulola, haza Fatima Djumbe na Muhamada Djumbe, wao ndo watsenga le daho linu renda tabara djara limiliye pvanu bwa Ngazidja. Apvo nge eka mimi ndjalaba. Apvo nkasi tsireme bavuni. Tawa bwa mi na tsire robo kumodja hunu ba tsina hadja na mapesa. Ngarendao kwezi. Rambe shatso ngaraparwa pva. Au ramundjiliani pva. Kwezi watukufu wa Ngazidja. Ho wakati rilo nuwo inu ngarendo harumwa emaratha yahe mwanadamu ikao lelo yarithishiwa. Izo yatsuziba sha yazihundra shioni yazisoma. Hauka riruma kwezi, ho dahoni hunu kwezi. Ni Asiadi wa Yusufa Ahmada Fumdjimba. Asiadi wa Ahmada Fumdjimba. Halola, haloziwa. Nele daho lenya panga mbuzi, rambe zahatru rende zahatru, ya pvayinu fundi Mihidja ha Yusufa, hamnike mafa hasibabu ndo. Bakara Msa na Sumani wa Msa wamba hukaya, henu udjo hudja. Henu udjo hudja narengwa heshe ushaha. Hauka ridjuwa hukaya, ipvesa ha Sumani, haka udahoni iho. Kadjarongozwa na itsoda za utawe. Baze robo kume za mshanga mantsuzi tsa bomrabi. Baada yapvo kwezi. Le daho, leo handu sa Bakara Msa. Litrendelwa ni mnadzo dauwu, ye wa pvili ndamwe. Yatswa mwatswa la mfu. Muhammad wa Abdallah. Wa Abdallah Djayi. Wa Djayi ya mndru wa pvili. Wa mndru wa pvili ya Mavuna. Wo nde mndru ikao leo yanikiwa e manakibi ya pvili. E mwana wa raru, rimwamba nuka rendo harumwa mwana wa Mihidja, wa Yusufa ya warithisha. Abudu Aibuni ikao leo wo nde mwana etswa daho, ulo udahoni hula. Apvo karidjadjo djuwa, ritimizi hundra redjenda hula. Baada ya yapvo kwezi, ngapvo e mnadzo dala uharumwa le daho dziro lahe famiyi shahahe. Yariloleya. Swadu Baraka, Swadu Benali utsina shonga. Tsamba Swadu Baraka utsina shonga. Tsi hwamba ho karendo harumwa e mnadzo do tsina shonga. Hadha. Ngapvo Alhadji Bakari Mmadi Shalima. Yalolo hadusatu. Na mwime randzi baba nko shindo mashaka. Ramba ndo, wo indo la Sefudi Shalima Muhindi. Ngapvo e koloneli mngwadjo humbe apvanu Shamsudini, wa mbaye wa Ahmada, wa Ahmada Fumdjimba. Yalola uhanduza Ahmada Fumdjimba, he yada iduna mwana mdjuhu wa Bakara Msa. Shetso shitsi komezwa mbahi. Ngapvo Naswifu Msoma. Tsamba Naswifu Msoma, ikao leo e mwana uwo. Lazima rimwandze. Ngapvo Abdumadi Salimani Etsandra, wawontsi pia, waundo walola hunu. Ngapvo Salimani Etsandra. Ngapvo Mfunguliye Yusufu, ikao leo wo nde yalole mwana he ntibe Hadji Bakari. Mrude mwana mza ndude, endo Mfunguliye wa Yusufa, ikao leo mdjina he ndude. Ngapvo Alhadji Muhudini Yusufu, ikao leo. Ngapvo Yusufa Hasumani, wo tsena handolo handuza Bakara Msa. Shemeji wangu. Pvanu ngarivumbuwao wanu walolo handuza Bakara Msa. Ngele ya nyinde mdjo mdjuwe hela hahe. Ha? Tsora le adimani. Tsamba tsora le adimani. Idi Amini Ahmada, wao pia wa walolo handuza Bakara Msa, na Subana Msa. Ngapvo Muhutari Ali Mmadi. Telezini ya Baku. Ngapvo Alhadji Bakari Djibaba. Ikao leo, wao ndo walola wana wa Mihidja Yusufa. Ngapvo Mohamed Bakari Djaye, yalolo handuza Mihidja wa Yusufa. Tsamba Mohamed Bakari Djaye. Ye Mohamed Bakari. Ngapvo Lasi Hamidu yalolo handuza ye tsena. Ngapvo Mwandje wa Mbaye yalolo handuza Bakara Msa tsena. Ngapvo Sule Yusufa Saidi. Udawe. Tsamba Sule wa Yusuf. Ehe. Tsamba Sule wa Yusufa Saidi. Ngapvo shofera Swalihi wa Swalihi hano Djimba. Ngapvo Ahmad Ali we Silamu, fungwa wanda. Ngapvo Ahmad Ali we Silamu, itsikeruza. Ngapvo Adinani Ahmad Abatu ya Hamahame. Ngapvo Zainudini Ahmada, tsamba Zainudini wa Ahmada Djaye, wa Djaye Mrwabili, wa Mrwabili ya Mavuna. Ngapvo Ali Abdu Mzehinye. Ngapvo Ali wa Yusufa Mitsamihuli, wao ndo walolo dahoni hunu pia pia. Sha mbe se ngapvo wauziwa. Ha? Ngapvo Fuadi bwana Yusufa. Samba Fuadi. Ngariziyao wababa rangu ndapvaha, ba wao rabakisha nusa. Ngarendao harumwa ye. Ngarendao harumwa wanaume wa bibi harusi. Ngaridjo ho ne muza mndru ne mula mndru apvaha. E mndru yatrende harumwa le buku ilo, Alhadji Abdallah Wadjayi. Samba Hadji. Na inye, na inye. Wa Abdallah Djaye. Wo nde shemedji wa mwando. Wa mwendza baraka. Ngapvo Azihari Mihidjahi wa wandru wadzima. Pia, karina uzubu wa mndru mapvo bandani. Ngapvo Elamini. Ndawe. Samba Elamini Mihidjahi. Elamini Mihidjahi wahwisha wadje wauone ba kudjala hasara we wadje wa harumwa le daho. Lenya panga muzi baraka. Ngapvo Kadhafi Mihidjahi. Ye tenu ya Mihidjahi tsiyo. Samba Kadhafi Mihidjahi. Na mtreyi ho mretso mnikome. Ngapvo Maulida wa Mihidjahi mndru mdzima. Nariwono mndru mdzima apvaha. Ratsidje pvanu mndru adopvire ndadji. Banyi nde mwarenge mibango mwamnika. Ehe. Ha? Ngapvo Kasimu Mmadi mndru wa pvili. Samba Kasimu Mmadi mndru wa pvili. E pvanu ngapvadjo mdzima. Wenda Bushini. Na Hashimu wa Mmadi mndru wa pvili. 200. Ude mnadjidi utsini komeni. Ha? Ha? Ngapvo Sufiani Mihidjahi. Samba Sufiani Mihidjahi. Hauka rikatrendeza mwa huu. Mbaba Swibira. Ngapvo Sufiani. Ehe, ngapvo Sufiani, mbaba Swibira. Ngapvo Muhammad Mihidjahi. Motsi. Enda mwe. Nde Mfumbuni. Samba Muhammad Mihidjahi. E pvanu, baika nge Farantsa ngudjoka honeni. Katswandziwa. Samba Muhammad Mihidjahi. Nde Mfumbuni. Motsi. E pvanu ba ngadjoka mtrishanda. Wo mndilao. Ngapvo Muhammad Mihidjahi wasa yalolo ziyo. Hauka pva ngapvo yalola Fumbuni, ngapvo yalolo ziyo. Owa Mihidjahi sha kapvatsi wa mshanga mamndru wa pvili. Ha. Ye muzi yo tsuo. Mdaho kana baraka. Amroniko watoto. Ngapvo Rakibu Mihidjahi wa Yusufa. Samba Rakibu Mihidjahi wa Yusufa. Mtrumwa Mngu ngabadiliwa we ya lomo. Ngapvo Asadi Mihidjahi. Owa Mihidjahi Yusufa pia pia. Tsimreme tsitso be yo haki yahe. Ngapvo Ali Shurtiya wa Muhammadi Yusufa na wa Mihidjahi Yusufa bwali. Na litsengele hunu. Wa Hashindini. Ewa. Samba Ali wa Shurtiya ukawa udo wana wa Mihidjahi wa Yusufa. Ewa, wa Hashindini. Kana baraka. Ehe. Ngapvo mbaye wa Muhammadi, wa Muhammadi Yusufa. Hauka lelo, itsodjo ndo mbwani apvo kedja. Ngapvo Shudjai Saidi, mwana mshe wa Mihidjahi wa Yusufa. Ngapvo Yusufu wa Maulida. Wa Maulida Mmadi wo nde mbaba imhuu. Ngapvo Sule Maulida, e pvanu Baruza. Ngapvo Hasani Plasi, wa Plasi Ibesi. Ewa. Ehe. Baharini hadi Barcelona. Ngapvo Yusufa Mwandjiye, wa Mwandjiye Wepvesi. Samba Yusufa Mwandjiye, wa Mwandjiye Wepvesi. Eba wo. Ngapvo Ali Saidi Pvesi Bararabu. Ali Saidi Pvesi Ntoto Bararabu. Wafiwa. Wafiwa. Ngapvo Asumani Saidi Pvesi. Baada ya pvesa, rizunguwa shila shongo ya pvanu ngaridjondja uharumwa iza. Ngapvo e mwananyasi ya ho mdji wa Batsa ikao leo wo nde tibe mwenyi le daho linu parwa Muhammad Mdauhoma wa harumwa o mdji wa Batsa. Uwo nde tibe mwinyi le daho ilo ya pvaha inu mbahwa wepvesi ya mkubali yake ye mwanadamu. Ngapvo Abdulaziz Adamu pvanu dju, ye tsanga. Halafu wo uwo ndamwe, amuziso, ewo ndamwe. Uwo nde mwana mmahatru, utsina shonga, eka rihondro edjumwa, udjo amba ye nde pfumbi nde kangwapvendza. Ngapvo Marishali Shabani, wa Shabana Radio. Samba Marishali Shabani, wa Shabana Radio. Eka pvadja ili, yapvo Shabani ngutokoze roho kapvo, wo nde mwana mba. Ngapvo Idrisi wa Muhamadi Maele tsena, wahe le daho linu. Samba Idrisi. Yedjo ka humsingana nari. Ngapvo Alhadji Msafara wa Ahmada, wa Ahmada Hathumani. Shabwe na hari. Ngapvo Shinuwa wa Ahmada, wa Ahmada Hathumani. Leta tsi mwananyahe ngoma. Ngapvo Fahad Maulida wa Maulida Ahmada. Ehe. Ngapvo Maka wa Hasani, wa Hasani Mbaye kawo leo, wo nde tibe. Ati mnajidi. Naam. Abdul Halimu Maulida wa Ahmada, wa Ahmada Abdallah. Ngapvo Mashuhuli Mwasi, Mashuhuli Mwasi, kawo leo, wao ndo wandru wenyi le daho linu. Ngapvo Hasani Plasi Ipvesa Hasumani. Yo tsi hadja hatru. Wo lazima kulwa nkado kumu. Ngapvo mdjomba hatru Mtrengweni, ikao leo wo nde mdjuhu wa Mwanaisha Hasani. Bo nanyawe, apvo nge yapvo eka havumbulwa apvo zontsi madizo, hauka ndowe. Ngapvo Tadjidini pvanu dju ye Tsandraya. Ye Tadjidini wo ndamwe. Wao ndo wadjomba, wao ndo wababa. Ehe. Ehe. Woyi nde shemedji watru. Ngarendao harumwa. Ngapvo izo ntsi zahangu bwadi nsamihi ba mi ndjamba ndrongo. Ngarendao kwezi uharumwa waba ikao leo wakati ngwatowa we fatiha. Eka ye mwanadamu ridjoka humvumbuwa pvanu apvaha. Mnyezi Mngu nadjaaliye enu utsudjodja pvanu. Yadjuwe hoka ye mapesa ngayadjo trawa. Kwezi, rimwambiyani hoka pvale mwinyi harumwa wandru. Apvo yaruma wandru, yapvaha yinu ngarimwembe hau harumwa le kuriyo kaye mongoni. Ye mndru yatrende ya uwa baba wahe shuhuli inu, yalo mndru mba yapvaha, Alhadji Mihidjahi wa Yusufu. Ehe, ushiya, tsamba Mihidjahi wa Yusufu. Uwo nde mbaye ikao leo, utrendo uwa baye, ukao baba hanika asiyati. Sha pvanu ambe seruza. Ngapvo Mwenye Hamidu pvanu dju ye Tsandraya. Uwo nde mndru yakubaliwa yake wa pvili. Ehe, yapvo baada yapvo. Ngapvo Plasi Ipvesi wa Ipvesa Hasumani. Tsamba Plasi Ipvesi wa Ipvesa Hasumani. Ngapvo matwari bwana Dzahanide, mdjomba moda honi utsamba matwari. Sabu wadjoka manga ngwaona wandru kwadjadjuha. Ngapvo Shabani wa Ahamada wa Ahamada Djumbe. Haukaya wapvainu ha mbaye, hauka wadjo. Ngapvo Saidu wa Hasumara Mronkodo. Ngapvo Alhadji Mwabadi wa Muhamadi, uka wanahe ndo watrende ya mwatsi heusi ukaende ulo mbaye lelo. Ngapvo Alhadji Mwandjiye Mmadi. Epvanu Baruza. Ritsi mvumbuwe. Ngapvo Alhadji Muhadju wa Ahamada ikao lelo wo nde alole mwana wa Hasumana Musa. Tsindami. Mtsure ngamba hindru nitre yapvo tsawe iya. Tsayo we. Ngapvo Shabani Buruhani ikao lelo wo nde yakazo usiku na shawa undo walo wabaye lelo. Hauka wana ndo waore iwatrendezao. Shabani. Ngapvo Papa Radio. Ngapvo Papa Radio. Ngapvo Mze Maulida wa Ahamada. Mze Maulida wa Ahamada. Ngapvo Madji wa Ahasumani. Wa Hasumani Adjai. Kadjozi wa Ahamada Hasumani. Sha si hamba le Madji. Ngapvo Yusufu Mwasi Mbashile mbaba hatru ramwona rapia rahala. Samba Yusufu Mwasi. Ehe. Karidjoza. Ngapvo mdjomba hatru Mze Muhudini Saidi. Ngapvo Alhadji Swalihi Nodjimba. Ali Swalihi Nodjimba. Aha. Wo karidjoza. Wo karidjoza, aswa. Ngapvo Isihaka wa Ahamada. Wa Ahamada Albaswara ndilo mdjohele. Ngapvo Alhadji Hamdani Saidi, wao ndo walolo wana Bakara Musa. Ewa. Ehe. Bahi. Apvo ngesa mkinisha wakati rilo nuwa inu ngarimwambiaoni hukaya. Bwali utsihe usiu nami, ba ndjatunga mba mrongo na hamba, sha izo nandzishiwa, hauka pvanu esi idwagizo pvanu kamdezo amina weni wakati. Apvo ngenu udjo hamba ngudjideyo. Apvo nge kwesi rika udjo harumwa shuhuli. Ohanduza bwana Minhaji. Endola rifanya udahoni hunu. Rika udja rimwambiyeni hukaya. Ze ndrongo za mwando rika udja ne hishima yahe mwana. Baada radja ne hishima yahe mwana. Ngapvo mkate, ngapvo mkate, ngapvo mbuzi, ngapvo bisukuti. Apvainu mzihalalishe zidje mapesa. Riali zihwi 130, nda ila mikate neze bisukuti ne mbuzi zako pia. Baada ya yapvo kwezi ze chai, sasinu, imaradzi, engizo chai nga. Ngapvo chai ntsanu, montsi, mbili, esha raru indri, ngapvo karamu ya mbendraru. Iyo ndo msafara rarumwa. Apvo ngezi djo mkinisha apvo namrisamihi ba tsu pvendza hatru. Sha pvanu ngarendo ha amri, hauka ikalelwe mwana zalo sikoka djavumbulwe mdaho pvwa shetse mkalimani. Sha untsu pvande wa hatru. Apvo nge yali ngarunikao. Sumila. Wa alaykum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Watukufu wa masiwa, wazalendo, Wangazidja, watukufu wahe Mitsamihuli ne Mbude, heze daraja zontsi Mngu yamnikani. Leo, si wakuu waridja ya howani, usoni mwe le daho la Djumba Madikao, lele daho latsenga ekuwa, mana rambao kuwa ndele daho li. Leo ngaridjifahariyo ramba si wakuu, sibabu Djumba Madi yapvuha harumwa le daho linu. Leo, ikaya. Eka Djumba Madi halawa, sha he hantsi ommeya mwema wabaki. Haukaya Djumba Madi woyi, baada omdzihwa hahe, sha he hantsi mmeya mwema, ho mdjini hunu, ho dahoni hunu. Haukaya etarehi ya Muhamada Djumbe kuwa yo nyi pvenu ufuna uwo, mo dahoni hunu. Hauka kuwa kwadja la pvanu wenda pvala pvatsina Muhamada Djumbe. Djumba Madi kadjalawa. Haukaya haihantsi mtukufu bwana Amini Hadji. Bwana Amini Hadji oyi, Djumba Madi kadjalawa haukaya haihantsi mtukufu Ali Tabibu. Ali Tabibu, mwishiya izo ustadhi yazamba pvanu, izo kweli, Ali Tabibu, eke Bashra Fire mwahatilwa e bahasha yahahe, bahi pvo sararu yetsoredjeyi halala. Ye hamba sira dunga sindishe ba ngasi mo ndziani. Iyo tarehi ya kifaume, hapvo yalawa harumwa daho la kifaume. Leo Said Ahali wa Kasimu ikao nde yarendeha mdjomba, yarendeha mdzima djakume ho dahoni hunu leo. Said Ahali wa Kasimu, leo ngwambwa nde mdzima djakume ho dahoni hunu ho udjomba yalonuwo, yatarumuo le daho la Djumba Madi. Watukufu, ngamdjuwa ukaya shasha woyi, woyi mdjuhu wa shisi. Ngamdjuwao ze tarehi za shithi ho mdjini hunu. Shasha woyi, woyi mdjuhu wa Ali Kasimu. Ali Kasimu ikao sha halola hunu kuwa harisaliya. E famiyi Ali Kasimu jimla irifaiyo leo. Hazaya ho mdjini Sadani ya Mbwankuu. Famiyi irifaiyo leo. Hazaya ho mdjini Wela harumwa e Mitsamihuli. Mngu namtukuze yamlaze pvadjema mtukufu Ali Kasimu. Watukufu wa Ngazidja, shasha woyi Halima Fameme. Haukaya mbaba wa shasha hatsozalwa gumwe. Hatsozalwa gumwe waye she. E baraka ya yo dahoni hunu ikaudjeze shasha yimza gumwe. Na baraka keza shonga yotsoza lulu irungiwao marjani. Haizo ngamwambiyoni bo watukufu wahe le daho la Wenyapanga Mbuzi ya ukaya pvanu leo muhundru e djamnazi, ne djamnazi shokana sholatsa. Watukufu wa Ngazidja. Eka tsimwambiyani ukaya hunu ndo handru za shasha, sha wadjau hunu ndo handru za Joe Biden. E Joe Biden, wo nde raisi urumwa e Marekani leo, hunu ndo handru za Joe Biden ikao. Woyi, nde yasiha. Wangazidja mdjuwa ukaya asi hazi ya mvua raha kaidjalisa. Sha i asi hazi ya mapesa ladhima inyeleo. Inye ha mbongo mahala radjo mahala ridjao. Yapvo ladhima riwone. Amtudi. Ngambishiha uka mdzadze Mikiro kadjaka udjuwa Joe Biden. Joe Biden wo nde raisi urumo ntsi 52 harumwa ye Marekani. Haizo onaidjana wakuwa wadjusiza ya ukaya Mikiro woyi, leo ngwamba Joe Biden ha zitrendwa yazionesa harumwa omdji unu, yazionesa harumwa entsi ya Farantsa, heze faida zahe kuwa. Haizo onaidjana wakuwa wamba woyi tsi Mikiro bahi. Woyi Mikiro sha wadjau, leo hainikiwa ismu ya Joe Biden, ikao nde raisi urumo harumwa e Farantsa, harumwa e Marekani samahani. Tsirumwa pvanu no wadi ngo urumwa wandru. Haukaya tsirumwa pvanu ne famiyi nyi tukufu ya Jumba Madi. Tsirumwa pvanu ne famiyi yahe mtukufu mbaba wa bwana harusi ikao leo hamba katsuruma mndru. Sha waye ngudjizaliyo handru djana udjuwa e mwana hahe. Shasha wa Saidi Shizi. Tsirumwa ne mtukufu mnyongofu mbaba wa Shasha Baraka udjulwa ha Saidi Shizi ha ifumbo sha Zozo. Ikao woyi mwana wa mtukufu Shizi, ikao ngamdjuwao Shizi ze tarehi zahe harimwa omdji unu ne bapvwini. Tsirumwa pvanu ne mtukufu notable Abdou Mze ikao inde mwananya wa mbaba wa Saidi Shizi. Tsirumwa pvanu ne mnyongofu udjisoma hadhwarani mtukufu Alhadji Muhuddin Yusuf uliyo harumwa entsi ya Farantsa. Tsirumwa wadjau harumwa ubaba wa Mabadi Yusuf, notable harumwa omdji wa kuwa wanshi harumwa entsi ya Farantsa. Tsirumwa ne mnyongofu yalawa harumwa e famiyi ya wenya panga mbuzi mtukufu Papa Radio wanshi harumwa entsi ya Farantsa. Tsirumwa ne mtukufu, tsirumwa ni mze wangu Mhoma Thabiti ikao halawa harumwa omdji wa Wela notable kuwa. Marahaba. Tsirumwa ni maboutique Shamfi harumwa entsi ya Farantsa. Tsirumwa ni Abdou Mahmoudou, bwana harusi wahe mfumontsi kabili. Tsimisiwa pvanu ne mtukufu Maulida Ali Mbamba, mbaba wa Shasha. Tsimisiwa ni notable Plasi Ali Usufu. Amina ngenda. Tsimisiwa pvanu ni chef du village Saidi Ali Mbaye ikao inde mbaba wa Mikiro. Kudjaishiya bwana harusi Abdou Mahamoudou. Hai, nange yapvo. Nange yapvo. Tsamba Abdou Mahamoudou, bwana harusi wa mfumontsi djao. Bwana harusi. Tsirumwa pvanu ne mtukufu notable Udjira Mndrwabili. Notable Matulu Boubacar harumwa omdji wa Kuwa. Tsirumwa pvanu ni notable Djelani Maulida ikao ngwenshi harumwa entsi ya Farantsa. Amma wao ndo wababa wa hele dauli. Tsimisiwa pvanu ni Ahmed Ali Mmadi. Kuwa. Cheikh Ahmed. Tsimisiwa pvanu ni notable Said Hassan Mbaye, Marseille. Abdou Mbaye Moussa, Marseille, France. Baba Ruwani. Tsirumwa pvanu ni Vallahe Ibrahim Djodju. Tsimisiwa pvanu ni Saidu Yunusa Membwa Djuna Kuwa. Tsimisiwa pvanu ni Abuher Ali Swalihi Kuwa. Marahaba. Hayi. Shinde shi Abuheri wayi. Hayi. Tsi habari. Tsimisiwa pvanu ni Abdillahi Saidu Kuwa. Mohamed Mihdjahi Dima harumwa Embadjini. Ewa. Tsimisiwa pvanu ni Mohamed Ali Mronkodo, notable Kuwa. Marahaba. Zabani mwa. Tsimisiwa pvanu ni Mhadju Swalihi, ho mdjini Wemani. Marahaba. Marahaba. Tsamba Mhadju Swalihi Wemani. Ewa. Tsimisiwa pvanu ne mtukufu Ali Swalihi ho mdjini Wemani. Tsamba Ali Swalihi. Mndru woyi muhimu swa. Tsimisiwa pvanu ni mwana Madjiba Karpidjani. Yehe mbwa dhwamana tsena. Me ayi. Yusuf Ali Wamadi Sadjeni. Shehu Sultan ho mdjini Wela. Mhadju Ahmada notable Kuwa. Ngapvo Amirdine Ali Vallahi, ho mdjini Kuwa. Papa Jires Vallahi, ho mdjini Kuwa. Abdoumad Swalihi Sadani harumwa Embwankuu. Ewa, marahaba. Ngapvo Badrudin Ali Mbaye Seleyani Hamahame. Tsamba Badrudin. Ewa, ngapvo pvanu. Nshaka uone. Ngapvo Shaban Ahmada Pidjani. Ngamdjo rectifier. Ngapvo, ha? Ewa, marahaba, ngamdjo zamba mau. Ngapvo Ahmada Hassani Wemani. Ngapvo notable Djamani ho mdjini Wemani. Ewa. Aba hitsi rudi tsi mvumbu wa baha. Ngarendao harumwa owadjomba. Owadjomba watrendelwa ne mdzima Djakume. Mumdjuwao na mwambiyani wa ukaya edaha inu, tsi daha li Kasimu. Eya hahenge walao Djamwezi, hapvo ko wanana washe, wamba tsi daha li, wewe ngo walo Djamwezi sibabu ndasi ha ukaya, hukana mo hurizaya hurilele. Huzaliwa ndro Saidi, marahaba. Mnyezi Mngu udjo djaaliya wabaki wazaliwa ndro hama ndawe. Ngapvo Said Ali Kasimu, notable Kuwa. Hassani Mmadi, notable ho mdjini Ndrude. Utsilemewe. Ewa. Ngapvo Saidi Bwana, ho mdjini Wemani na Kuwa. Woyi maposi. Ewa. Wanu tsamba tsolala. Wanu kartoza. Ngapvo emtukufu wambwa Papa Ibrahim Saikao leo. Papa woyi ngwambwa ari nde gumwe ho dahoni. Nde gumwe Papa Ibrahim. Papa mdjema, hadi papa wena isi mzindji. Papa mdjema, msubuti, nde mdzima Djakume. Oh, tsi habari. nimde harumwa ende mbao, harumwa ye famiyi ya Dini Mnungu ikao nde famiyi ya laya woyi mbaba hatru mze Ali Kasim. Ngapvo mtukufu Hadji Bwana ho mdjini Wemani, woyi notable. Hadji Bwana pvanu nge karidjoza. Ewa, wontsi kahamba ruza. Ah, kapvatsi tabu ngodjo djasa nyimbaji. Ngapvo Isa Bakar ho mdjini Pidjani harumwa Emitsamihuli. Ngapvo Maulida Bwana Mini Hadji Mandza harumwa Embuli. Ah, Maulida Bwana ikao mezi dja unge bwana harusi, sha etso ndo djirenda djabuha. Ngapvo Jamal Bwana Mini Hadji ho mdjini Mdjihari harumwa Ehamahama. Ye pvanu nge pvanu. Aya. Ngapvo Hassani Ali Wemani. Ngapvo notable Djilevi, grand notable Wemani. Tsamba Djilevi. Ngapvo Hassani Umara, ho mdjini Wela harumwa Emitsamihuli. Woyi Djilevi. Ye Hassani Umara. Oba. Ngapvo Hadji Kau Mngwabili Bangwa Mafsanko. Oh, oh. Ye mwenye hali Kau. Tsamba zemba lo Kau. Ngapvo Mhadju Saidi Bangwa Kuni. Ahmed Mohamed yalawa harumwa she isiwa sha Mwali. Ngapvo Twawilu notable Djomani harumwa Embude. Nge pvanu. Ngapvo Mshangama Bwana ikao woyi mu mdjini Kuwa no mdjini Tsandzeni, yaliyo bwana harusi wo mwezi wa janvier. Ngapvo Lasi Ali Mbaye, notable Kuwa. Ali Mmadi Mshinda. Ngapvo komanda Ahmed Ahmada ho mdjini Mengwadju. Ho mdjini Djomani. Marahaba. Ngapvo Bakar Ali Kasim Wela. Ngapvo Ntsira Iburwa Kumanda Wela. Ngapvo pvalahe wangu mtukufu Kifiya Mbeshezi udjulwa ha papa Abdou. Ema bwana harusi. Ema bwana harusi watukufu, watrendelwa ni woyi ulo dja mnazi leo, mtukufu Yusuf Saidi Shisi udjulwa ha Shasha Pro. Leo yambwao bwana harusi. Tsamba Yusuf Saidi Shisi udjulwa Shasha Pro, leo yambwao bwana harusi uliyo dja mnazi. Owahahe leo ngwawamona oha ukaya ngwalo dja mwezi wa 18 ushe wao. Ye kwapvo nde wenye panga mbuzi. Ngapvo Mohamed Said Ali Mbaye udjulwa ha Joe Biden au Mikiro ikao inde mdrume Mpidjani. Wapidjane. Eni kojo si hale ho bombo. Woyi Joe Biden. Marahaba. Zilingana nanyi. Utukufu wahanyu nyi mwarenge ya Joe Biden. Nguna tukuze binti wa Joe Biden wo. Marahaba. Ngapvo emtukufu bwana harusi Taki bwana Yusuf, wenshi harumwa entsi ya Farantsa, ikao woyi mwananya wa Shasha hapvo kao. Marahaba. Ngapvo Docteur Jamil yalawa ho mdjini Mvuni harumwa Ebambao. Ngapvo notable Ali Mohamed Chisi harumwa omdji wa Kuwa. Yewo la Chisi. Ewa. Ndjake uona, samahani. Mara. Kanda pvanu ruzu. Ngapvo Hamza Hakim Shisi, wenshi harumwa entsi ya Farantsa. Tsamba Hakim, nde mwana Hakimu, yewa Hamza. Marahaba. Ngapvo Djuma Bakar Kuwa. Ewa Djuma. Ewa. Marahaba, ngamuono. Ngapvo Mohamed Said Shisi, wenshi harumwa entsi ya Tanzania. Woyi nde mwananya wa bwana, marahaba. Natihe, bari mwambia nukale umo, emvua ngenyao, hambongoma. Ngapvo Plasi Hamadi Mngomri, kuwa. Karidjamuza. Halola mhandani sha karidjoza. Ngapvo Mohamed Ali Mbaye. Mohamed Ali Mbaye. Ewa, wo mbaba Asma umdjeni. Ngapvo Rajabu Saidi. Eyi kumwe. Woyi Rajabu, mdzadze Miki. Ewa. Rajabu, ewa. Ndio kartoni. Ngapvo Husuna Sanali. Baba Nru, Borahi. Ewa. Ngapvo Shehu Twarik. Baba Ngwadhani. Ngapvo Zainuddin Ahmad Ajai. Zainuddin Ahmad Ajai. Narede. Ewa, marahaba, ritswamba wakalantsi za wafati. Ngapvo Yusuf Said Ali Kassim. Yusuf Said Ali Kassim. Woyi nde mwana Said Ali Kassim. Ngapvo Ben Laden. Ben Laden. Oh, ba, uzu. Ngapvo Abasdin homdjini Maweni ya Itsandra. Abasdin. Ngapvo Mohamed Said Ali Kassim. Aro inde gumwe wo iyo bwana Sem. Ngapvo Azulaidi Madi homdjini Pidjani harumwa emitse. Ye, wonde mwana Mikiro homdjini Pidjani. Narimone. Narimone Azulaidi wo. Ye mwene hani Azulaidi. Marahaba. Ah, ngaronao. Hadja. Wewe nde mwana Mikiro. Azulaidi. Ngapvo Djuma Saidi homdjini Sadani harumwa Embwankuu. Yewe ni hani wa Sadani nango ao yapvo. Ino hanyo shuhuli. Ngapvo Mohamed Asumani Pidjani. Ah, ipvanu udwanzo ka, mdjoka handzihwa. Handzihwa. Ye mwene hani Muhamadi Saidi. Handzihwa. Ewe nde shemedji wa Mikiro. Tsimmono. Nano wangazidja wammono. Ngapvo bwana harusi mena yalawa homdjini Nyumadzaha harumwa Ebamba. Woyi bwana harusi swafu. Mena. Ngapvo Saidi Mhadji Pidjani harumwa ehe Mitsamihuli. Gosai. Ndo mdji wa Pidjani sha ngapvo Zentibe. Ndo mdji wa Pidjani kamili. Samba na Sem wa Saida Hali Kasimu ikao nge harumwa she isiwa sha Maore. Ah, nana Yusufu wa Saida Ali Kasimu, Mnyezi Mngu yadjo wabarikia mali na unono na afia, waundjiliye uwangazidja ho dahoni hunu handru djana mdjuwa eka Mngu apvendze. Ngapvo bwana harusi Shakira homdjini Nyumadzaha, harumwa Ibamba weka wenshi, harumwa entsi ya Farantsa. Ngapvo Abdu Mhadji Pidjani. Ngapvo bwana harusi Shaher Nyumadzaha harumwa Ibamba. Sihamba uka Pidjani leo pia, pvanu randja lemewa. Ngapvo Shakira Hamadi Mngomri, kuwa. Ngapvo Halifa Mwandze, kuwa. Ngapvo Abubakar Ahmad Adjaye wenshi harumwa entsi ya Farantsa. Abdu Ibunu notable, kuwa. Ngapvo bwana harusi Baua Seleya harumwa Ehamahame. Nasurdin Ahmada Seleya. Seleyani harumwa Ehamahame. Mohamed Baba, kuwa. Shamsudin Ibrahim Shisi. Udjulo hadunga. Ikao, o wakati unu nge harumwa dziro, harumwa ele siwa kuu la Bushini. Mnyezi Mungu yadjo humba afya na usalama. Yaringari, wende wamba Monsieur le maire Dunga. Ngawo Faidini Yusufu Mmadi ikao bwana harusi mdjuzi. Ngapvo Place Gama. Ngapvo Lihadi udjulwa ha Joban. Ngarendao harumwa ematri ya Fatiha wahe le daho linu. Ematri ya Fatiha walo udahoni hunu watrendelwa ne mtukufu Alhaji Ibunu Mlamani, grand notable kuwa. Mmadi Hamadi Pidjani. Ibrahimu Msa Pidjani. Mmadi Burwa Pidjani. Ha? Tadja, ridjo ndo asa mdru Pidjani leo. Ha? Mdru handuza mikiro. Ngapvo tsamba Mmadi Burwa Pidjani. Mmadi Burwa Msa. Iburwa Msa Pidjani. Iburwa Msa Pidjani. Ngapvo Hamidu Mwendandze, ho mdjini Sadani harumwa Embwankuu. Ye pvanu nge pvanu? Ah, marahaba bwa Sadani. Tsamba Pidjani harumwa Mitsamihuli, ho ndiho mikiro yalola. Ngapvo Ali wa Hasani Pidjani, wo nde mbaba wahe mdrumshe wa mikiro ho mdjini Pidjani, ho dahoni hunu leo nge mtri ya Fatiha. Woyi mze shefu, ho mdjini Pidjani. Pvanu nge pvanu. Ngapvo mze Bakari, mtukufu mze Bakari ho mdjini Pidjani. Watukufu, namkera dhiri yehe ba pvanu, endrongo tsi leo, endrongo ngiyo mauri. Apvaha, ngarimwambiyani ukaya karitsuhenda hule, ngariyehao hata maudu. Sha ndo mwambiyani ya ukaya namke makini. Nyi watukufu wahe le daho mwarirwaliya, mwatrendelwa ne mnyongofu Asiadi Yusuf, ya ukaya inu mvua ya kume nde idjo hunya ra leo ra maudu. Ha ukaya ngarambao ukaya he makati inu madji. Inu madji yadja irewa wangazidja wayiwone, ha ukaya inu Barcelone na Real ngwarao. Imapiyo kaya ndzoka mendji, ekatsi hwatako hata dzima kwa dzima. Wariruma wamba ka makini bwa Siadi, ba kapvana umenyeha ndrongo. Wariruma pvanu, baada mwarirwaliya hishima, ngarihwambiyao bwa Siadi ndawe nele tengo ela udunga dingoni ukaya hishima ehandani wangazidja wamba yo ufa uwandzani. Nge ladhimu uwandzani uparihanihe. Mngu yadjaaliye mdzadze bibi harusi woyi, Mngu yampvwene shari. Sha ho uwade wahadja harumwa emidji jirani. Ha ukaya wadzadze wahe daha linu ndo watowao owana ho malahoni. Haizo Mnyezi Mngu no pvwene shari bo mali yamini. Leo ya Mungu walo dja mwezi maudu yatsindje harumwa bingu la hidza. Sha neke iriziki yahe ne mdrumshe ihisa, zitsambaliye sha utsunde hena ulime bo hari bo mdzadze. Hishima yo ufa uwandzani, no uwandzani ngarutsahao, ngwautsahao, na ubariki hata hali. Ehishima mwarirwaliya mtukufu Putshari, owariruma pvanu, waihantsi milioni 3 za mapesa yarumishihao harumwa eshindo ihusha Volovolo, ani riali 600000. 600000 kaonyi wangazidja harumwa ekuwa ya leo, Leo handani ye hishima ya djiyo iwasuliyo mapesa hama ndaya. Yapvo. Kwa hiyo. Raha mtsipvo izigelekele, be izigelekele, zo pvulwa bade nkao. Watukufu mwarirwaliya, enkarwa riyali 30000. Ye hishima 600,000, na ne nkarwa yaho watukufu wadzadze warirwaliya riyali 300,000. Idjo kiri keri pvewa mbapvi hanu ngaritsaho ze samaha, haukaya kapvana mdru tsi upvewa, rimwombeni salama, ngwadja iliye rasirani, randzi juzi djana hata leo hata maudu, risihe ze ndjema zinu ha heri, rizitimizi ha heri, Mnyezi Mngu yadje iliye. Itso pvandza la hule pvanu, bwana harusi woyi ya waswili, hunu ra waswili. Wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. E mtukufu lo pvanu narinike e Fatiha ili ridju. Ah, sheba no, shaba. Wesa wadungana no wandru wa waruma, waliwaswili hundahoni, wozade, haukaya, wadanyamao, na waimi wadohesi wazatatu, waliwalia, haukaya, inu hishima, wo mndru wangu wa bomba gunda mna watru, watapakana bako jahisa, yapvo, ngelazimu worunde nafasi yawe ya zezinu, azote, azote nege zilili haso waze watru, unubarazani. Na mtsodo hudja, na mtsodo hudja hamba, mia hamba, mia watatu. Haukaya, amungwaya, ukaudja hunu ha mwenezi. Na mangaliye mze tsoyi ya lemewa. Ya rwaya, inu rambilwa firigo. Aswara firigo yeje. Ila bote. Arulamule. Ulamule ulo tane kafe. Na mweheto wa tata atulata wao. Saba zembale. Saba zembale. Saba zembale. Na mtsodo haba tata wa baraka. Haukaya. Kamtsohona ro ekangwa benze. Haukaza nongozi nonga yondo Mnyezi Mngu. Zihundo na mwazaya. Shana mdodo tanini bo maziu. Mnyezi Mngu nadjaliye. Ndjema zinu, zuhundo wone mwazaya, kana mnodjo tari nibo masihu. Hata mzaza mwana ndja mwana tari. Na muheso wa danya bacha wa simoro we hidja. Na muheso wa riwalia, hata wao, abona kwa jahisa. Ndo wadje watru na mkaribu, na mkaribu na mpengezi mwe kubala kwa jibala na ukuli. Na mpengezi mwe kubala kwa jibala na ukuli bala. Na wadje bala mpengezi ya mpengezi. Ye kubala kwa jibala na ukuli. Ino wadje, waunde na mwatesi. Wandru wasa pakada ba ngwatsingo hudja. Alaha kwadjahisa. Na mpengezi limwe hasi yo wazee wahatru. Dai hamanika kwa mfuni babi. Akaya. Hata bala, bali na chokachana. Alibali ninga alibali chayi leo. Wala wandru ngwatsingo hudja habari. Wala wandru ngwatsingo hudja habari. Haukaya ni mapia nuka wasipatana. Ye shida sinani. Harumwa heshima ya shiyo. Ewo heshima ya ukubili. Sasa wengine ni wako. Na ndio mtu kwa mwe. Sana mmoja nuka watate. Ndio mtu mazinu ngazijomra. Owana masaya, shana mlo totalini, mwejamwe, mwejisaya, wekusi. Wananya, na muhezi bawa watampakana bawa sigo huta. Ala haka majala wana huta na ukaya. Wekusi timu. Shana mwandiani tano ukaya. Ni wazazi mawaya. Heshima ni wahudu, na mkajenga mjini wa baba mkabo. Abo kiasi kabila kazabanu, kalida wa wazazi wa Toronto. Kasika tukata, magaleni ya kiasi linu. Ewa, ani mwendo waji. Ani mwendo waji. Saba zebale. Saba zebale wazazi. Rimwambia no kaya pvanu, ezi nduzilo pvanu kazidjahisa. Sha wo washashi, watsiwondole dja iwe ndawe renga, owahidja. Rimwambia no kaya, owadjomba wa mdahoni, wadjekelwa ni mapozi, na Said Ali wa Kasimu. Ngari ndaoni harumwa le kiesi linu, na hweshelezana tsena kaya. Harumwa le dzidji la Tijani, dzidji kawo, e mwana mtukufu Mahomdahoni, wani mumbikiwo ya fanya lele hola mwana lahe, ngari wani do bayo. Wadjamalele. Shughuli ya kazi wambo dahoni hunu. Tumaurumia ze mali. Tumaurumia ze nvuu. Tumaurumia ze zingira. Ye mwana woyi harumwa matiro. Sha na pvapvuhe wandru. Wamwehenzi haukaya. Harumwa mnasara. Sha ni mtoka mbaiza gari. Ekaya, arangu djana, olilo dahoni hunu, djuma honesa, ye manakibu, haukaya inu shuhuli, ilo la famiyi mbili djitukufu, ikao washarikiana harumwa ye mashuhuli yanu, haukaya, ngaronao, owadjomba, Moja holiho, wahi mhalwani, harwaya harudi harabaza. Na mwehesi wadzadze walirwalia kwezi watukufu. Na mwehesi wadzadze wamrwaliani. Haukaya, emwambianuka, esindru sinu, na ndjo wenda wandru, ni djumwa tsole wase hija. Wadjomba wa hunu, watrendelewa ni djumwa Bakari. Wadjomba woda woni hunu, watrendelewa ni djumwa Bakari. Na Hadji Bwana, na Said Hadji wa Kasim, na Mabonzi. Wao ndo wadjomba wakiyo mkuli woda honi hunu, muda rono hunu. Mwenyezi Mungu ngudjo watukuza, ya wahifadhi. Haukaya. Haukaya bo hadja. Ndapvo lazimisa. Haukaya ene mata inu. Ya misori waswili. Apvo nge. Yekaya. Owangazidja waka urongowa ngokaya. Moralito, moralito nanu walimilia mashashi lilo ntsi ya ngono, na zila lino. Lino lilo nanu walimilia ukaya, kamonao, idaraja le sarahula, owabana akifanya shindu wa hini wa zili za pvanu, kwa ihasa o, wandru wariwalia. Shaba ni watu wa mabano ukaya, chonde kata pangala bae shindu kashadiha, kuna haduza, hini harusi. Ezindura haka shadiha. Eruhusa ngiyo na mhudini, kutoka mtukufu, mo handu za bibi harusi, ekaya ngiyo na eziruti za hula, ngazo kulisebai. Saba zebai. Saba zebai. Saba zebai. Saba zebai. Na mweheso walirwalia basa wa uwa sibo huta. Na, angalia le kesi mapapa esa halifu. Weyi mze wahatru, ikao si mwandza haza roho. Lazima akende afungule le kesi. Ewa zaze. Emashashe, le kesi linu nza linu limfwalikini. Dalino ndo mahanu wala. Hanu male jijila pijani. Nano watoka wahunda holi wa mharma. Womdji wa Wemani, ngari wali ndo pvanu, nando Torosoni, ngari wali ndao pvanu, wadje wafumele kesi linu. Ewa, ewa, ewa. Womna, womna watru, wahimi pvanu hauna. Ewa shuhuli yahe mwananyawo. Shasha, haukaya yezo mana mdzima. Yaka homdauni huno beke haroha, hawasili haruma. Ezi ya ulawa, sha yezo mana mdzima mongoni mwe mazo mana wakarumu ndani humu. Ikao wafanya maendeleo ya hongaya, yende mana wanu wangale, wasengelea pvanu wakutulia, ili wafashirisha, eba tulia. Watu wase nkuwo wachaya hapo. Ezi bize, na malisoji kwa wale wakaya. Na heni makauti ya mapesa arobaini na jana mo jioni. Yote heni zao, wangale ele kesi linu, hakaya, wanulo wana wandani. Izo nde jeunesse. Kantauri nika wombe ikiwa ukaya. Wanu wale wabani wadja pia, shekari hapa djadja. Nasi djuma umwishiliani. Aya, ya, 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 ya. Na mabulie, na mabulie, na mabulie, tao, acha sewa baraka, ajisa baraka. Na mabulie. Nasuno wana. Nasuno wana, shana mdoto tari ni bwatate. Ezi ndrwizo, namzinde pvanu sepvali, wofoshowa haukaya. Ukaya, yapvo ndo pvanu pvalo ne kesi yahe, ne sanduku. Apvo ndo pvapva nondo djoko dja wale ne mwebo mina. Ono, opvapva ni apvo. Yapvo ndo pvanu djoko dja wale ne mwebo yapvo ngena kuwenzia. Haukaya mbe djamu yapvo kaya. Eka ndo wafunga tsena na ndo wadjuwa. Ezi tsena kasi hawo sawa sawa. Ese ne shafungo sha mndru kafungua. Apvo ngena kuwe, ne kesi lo. Wanu wado langalia. Wadzadze. Wadzadze. Ye mirondo ya wali wali ya wata pakeda maha. Ala hake djahisa. Wasibo cha hababi hababi. Haukaya. Ehe, lino nao ze ndrongoo yapvo. Zilekesiwa haukaya. Wanu ngwadjo tsopvira. Wanu hundani. Wanu pvontsi. Ngwadjo tsopvira. Na mtulini ye baba nutsu wanamina nasi ndo kalibisa. Baba natsu wanamina nasi libisa. Hereka. Ni wadana na mwehoso wa djatahanyu. Afkati badia nuka, banda zuho babanu. Akezi nuziro hango ni soka wa humu pia. Jambo litofungua. Kwa okwa tiba nena mena rongo. Owalo badudu owelekeza rongo. Kamono wadana. Woyi harwa ya ye kosha fe. Woyi harwa ya shali lofa hali lila gala lilu. Lo hanzoni weji. Kamono wale kosha fe wa bile. Abdai. Ha? Dai. Na mwehesi, na mweheso wa lwaliyaba, shimabia nuko. Kapenge kani mwabeha, wende bwane kama haja sazima. Mashasha, zinu ngo wakaniso djana harumwa le bangwe la mda wa djubo djioni. Naona mbagubwe, heli matabazali ya yabo. Ngawaka urongoa wamoka inal hamira sublana. Eba pesa yao gari ya lido maluleo. Wana ungani, wana ungani tanu wa shahukala, okiwa na njema. Wadada ungani njema zika. Oyi, oyi, mami hilali. Mami hilali waone wadada wa baraka ungani. Mana fida, zendjema zidjo ndani. Mampia zendjema zidjo ndani. Namleze kudwe. Namleze kudwe. Namleze. Namweheso wadjadji basi wende luka. Raha. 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 Namweheso wadjadji batao. Voilà. Voilà. Kamduka tuta hudjana rudi mwana. Wote wote usoni ndani walidoa. Ela bwana harusi wa baraka. Wategelwa. Nilikire. Wadungwa ni shasha. Udje mwana shewa ogu mweno wanyawe. Ngwao pvanu, ngwao unangwili ya utsaha wadja mwele kiesi. Iwo ngiyo ka mpaka odolose. Masheni wafungule kiye kilango, na weno bwana harusi wadjo hudja. Wadjomba, wozo masheni, wadjo ni mtengweni. Hasigo mishibiyani, ekabasi. Wadzadze wa Dorosoni, namfuna, namdje pvanu mdje mwangalie le kiasi linu. Toni paro wadzadze. Mabikiro. Na mashasha ngani mlinda wanu wo muda unu. Mfanyo mdodo wanu beke zinu sa zinu kazidjahiza. Na shiboni waswili. Ngani mlinda wani. Weza wali waswili, baada hishima na kahili yese ni waswili pvanu, apvaha isa ribakia ndo para, ze ndrume ndjema ndo wakalima nikao. Ewa, ewa, samahani, samahani, kama tuli, ono tsuduwa za kwezi watukufu. Apvasa ndo Ndorosoni. Samahani, haukaya ngarono wa dada nikao Ndorosoni. Hauka ngarono asiyaji uli nikao ndo dada wa bibi harusi. Ngarono Joseph Abasi. Joseph Abasi. Wote ngari wa milioni kwa leo. Ndorosoni, Ndorosoni, Ndorosoni. Watukufu, mwadjuwe mashuhuli yanu ya pvaha, unu. Ngaridjo paro wakalimani pvanu, ili wadje waonese ezitrendwa kaundru wazibaliyo dja pvanu, omuda rilo unu. Na udjuza tsena ukaya, wandru wa mda wadju kamili, ro wazade ro waume, ngapvo monano maudu pvo la uswili eka le djubaka lisalimi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Usiku wa leo inu nge miliyo ripvunguze ha wakati kao lelo eza djana tsi nde za leo. Na ngaridjuwao ukaya wadjeni wesa walemewa, nasi pvatsu risa rilemewa, sha pvo nde swala lidjopvira hofu. Ha wakati mbili, eli mdru djo kavula, pvo zake mapesa nga, akanda, owo ni wandzao, tsi ndami, ndo wenyi. Apvo ngaridjo shashiza. Apvo nge kaya, lelo mdru afungulwa, maharusi kadjadja, apvo mana ngudjo rumizo mazamwani mawo. Kwezi watukufu wa Ngazidja. Randa djana, zidja ndjema riwaswili hata usiku wa leo. Kula shahidin tayari yeni shapara usiku wa leo ngashindao. Hauka rimwambani uka itsobwe magaya ngaridjo fufwa wanaba. Hauka pva ngariwala hawo. Baada resa randjiya oharumwa ze mimbari zawo, e mfumbili ya leo. Ina ila mfumbili kwezi wa Ngazidja ya kalelo, ya shasha wa Saidi, wa Shishi. E mfumbili nda inu. Yapvo baada ya mfumbili nda inu, tsidjo na zibelegele zirufu baka pvatsu itsaho mali marufu. Na tulomusi. Apvo nge baada ya kwezi ya hera mlika wengendo yale wa djana na leo. Zahenda zareka maha mili hata maha miraru. Mnyezi Mngu hamba uka usiku wa leo inu nda unu. Naende angaliye wanadamu wala manga wahadja, wasa wandru watsigondo amba, eda wanu wadja sada yi, wanu wadja herilwa. Yando, yahe mwana wa mbahanda wahatru, mwana shasha, Abu Shamsudini Saidi. Ukaya ngamdjuwao ukaya, ikari ndo hamba shasha, ngapvo wandru hamba ye shasha nda mwedje, sha wo nde wasenda shisi. Apvo nge, ho wakala pvaho wandru ikao le. Wandza wadjuwe izo Mnyezi Mngu andzao, izo ndo mafaka. Hauka djana, randisa imafa, apvo rika hamba wandru maudu watsidjondja wale ya shasha. Wandru amba eba azalwa nido. Sha leo karina henda ido. Leo ngaridjo henda mwadjina, raho kwa leo, e shasha, na mikiro. E leo ngwadjo hamba nabwa, ngwadjo hamba sabuzi. Zendo ngisi wa leo. Apvo nge kwezi. Mwislamu. Tsongeleani ngo hibari mwamba nuka katwa mashindi wa tsile. Leo, ridjiya e shasha na mikiro, ndo walo mimbari leo warenge plasi ya bwana Minhaji na Muhammad Atubeja. Haukaya shasha na mikiro. Halafu, owandru wawo waili. Tsizamba ukandani. Haukaya. Tsamba bwana wa Minhaji. Tsamba, e mndru urongwe makamu, mikiro na shasha ya bwana Minhaji na mapozi. Na mapozi. Mapozi tsuwa. Waseli bwana. E wishiya. Halafu esi mpinisha yao. E bwana wana wa Minhaji, ngapvo dalao kama tsidame. Ngapvo ndalao. Tsamba bwana wa Amini Hadji. Tsamba koloneli bwana Amini Hadji. Bwana Amini Hadji. Hasa Hadji ya hawe manya za Saidi bwana ye mkuu. Saidi bwana mkuu we ya mitsami uli we bwana ya mzau. Hauka bwana Amini Hadji harisalia mahala mendji. Sha harenge mimbari ya mwando yahe, haimwera Fatima Jumbe ya sha hamdele ya tamu. Hauka harisalia wemani hayi hayi. Harenge sha kuharere. Baada ya yapvo, haroha yapvo handjia Mandza. Hasa ye makaribu ya bayi mwalo Mandza. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Haroha yapvo handjia Mtshari ya Mahame, hasa ye. Eba nuhisho azana shi, emna kume mtima Saidi bwana utsina sho. Eba nu mikiro na shasha wo wananashe wa Said Ahadi, au wananya Said Ahadi. Wananashe wahe. Ashe, sawa nizo tsi nizo wa watoto walo nizo. Wamba waka ubidi ya rudi ya redjei nyingoni ende ya misisa ntsiba ina o. Ba wadjwandze wamrumile zindji waonese dunia uka. Ola Said Ahadi, wa hali wa Kasimu, yazalwa ni ndo, yazalwa ni Djema Baraka. Eyi Djema Baraka. Emana yamwambia nuka Djema Baraka eni. Ngawe sausa ziwe rumao dja wembe. Rudi wambe Said Ahadi tsena. Said Ahadi. Na Said Ahadi. Na Said Ahadi wa Kasimu. Sha Said Ahadi wa Kasimu. Halafu eru mwadje wambe alama felanda. Saidi djo mahamunu. Dzadze Sania hafanya msafara wa maha 78, hazungulie Ngazidja kadja dja kuni. Horedjei hadja nendi, hadja hafanya ada na mila yahahe. Ye dunia warindinda. Halipvia mdzadze hahe izo yapara. Kadja fanya dini. Wo mdzadze Sania. Yeye swadu. Eka mwana ngo mzidume, mbo mwangalie, kaena be udjema, nge udjwa be izo. Haleo hadja le mafando harusi. E mfumbili dja yinu, mdzadze harusi ya baha bahe, ngulela la mafayando. Uredjeza tsena. Tsamba. Mdzadze harusi ngule mafayando. Ya idjema. Ha? Aha. Ngulwala mafa wawe mfumbili nda inu uyo wandru nda wanu waho waho. Abo emafa yani kwa munyiyo. Halafu esi mkinishi hao. Sikoda ana mikiro. Ana mikiro na mikiro. E mikiro. Oyi banywa bahesa he hasisimi hasirati. Hauka itarehi ya mikiro ye, Mwenyezi Mungu nde yadjuwa bahi. Mwana mtiti ya roha ye damanga ya sukuli ya tara suli bali. Ya djambe mbe ndwa funa handani kutsome hako kwa heheji. Hende hamuomba iduwa dja makubuli. Sambo kaya, emali ye mtuma handani manga, harwa hadjazisa ko kwa hahe, hambe haheji. Abwendo handani hunu mdjini. Ye baada ya kokahe hamomba ze dua, inu mikiro ya ulongowa, sha na urenda wanu weshiya. Sasi ngarona. Wananya ngwa. Haheza iyo pvatsina wavili pvatsina wararu. Wo mikiro. Emwishiya. Wende mwanadamu asubuti ya lafara tsane tso muhono hachamba mdjomba he ukaya. Ngamambweza hangu ndrende. Ba ngamdjuso mdjomba hangu yake mbutina. Pvatsina ba mdjoka wontsi. Halafu le waka uya kadjare ne tele lo mikiro. Kamtsuwona. Yende mwanadamu mdzima atsosubuti yamba ngurengwe hishima ya djana yecha yeche. Pvatsi djo dje mlo mtankuni. Wo mikiro kwe. Ngedjo hihe mfumbili. Rilaki wana. Na meshe ya laye. Heni mwanadamu ngedjo ado tuwa se tarehi za mikiro za ho mdji, izo, karitsu hamba izo Tayasiri yafanya, ngaramwesa mila yafanya. Hama ngamwelewao, basi, eza siri karitsu zamba. Hauka izo za. Baada yapvo wakati ro nuwo inu, ngarendao harumwa wababa wararu wane, basi. Ngapvo Asadi Yusufu Ahmada, ikao wolelo, wonde mdzima ule mwahango mabidi, hauka ngurumiyela handuhuze harumiyela ubaba harumia, ela undrumshe, zontsi pia nguzirumia. Nge yapvo Asadi mtsina sho. Aha. Ngapvo Muhamadi Idi wa Abdallah Djae, Mnyezi Mungu adjo mdjaaliya na arumizo marumwela peli. Omwezi unu eka Mnyezi Mungu apvendze. Ngapvo Abudu Ibunu, wa Ibunu Abdamali, yalole mwana wa Mihidja Yusuf. Woruza. Ngapvo Swadu Barakoti na Shonga mnaitswa daho, osiku tsodjori uwo muhaha uharaka pvanu. Ngapvo Bakari Madi Shalima. Ngapvo Taki Ibrahima Musa. Taki, tsamba Taki wa Ibrahima Musa. Wo halola daho linu wilo wilo. Tsamba Taki wa Ibrahima Musa. Yalola harumwa le daho linu wilo wilo. Taki, wakono hata bahati hadja. Ha? Swatu tsina shonga. Ah, Swatu mfaume. Ehe. Ngapvo Shamsudini. Ehe. Ngapvo Shamsudini Mbaye Ahmada Fumdji Mbaye lolo hanu salakalamu. Ngapvo Naswifu Msoma. Ya djari lola. Ngapvo Sule. Ngapvo Sule wa Yusufu Saidi ha dzina la Sheme. Mlipvadeni ya tsotopala. Wa mwisho na mwone Sheme. Ngapvo Alhaji Shofera Swali. Ngapvo Ahmad Ali Wesilamu. Pvanu pvatsike zitsungu. Ahmad Ali Wesilamu. Ha? Tsuo, tsuo. Tsuo. Abidani Ahmad Batu. Zainudini Ahmada wa Ahmada Djae. Yalola uharumwa le famille. Ali Abdou Mzahini yalola uharumwa le famille wenu uyo uyo. Ngapvo Ali Yusufa tsena mitsanu mtsi. Ngapvo Fuadi bwana wa Yusufa. Ngarenda uharumwa na mahaya. Basi Adinani wa Ibrahima Batu. Samba Ibrahima. Adinani wa Ibrahima Batu. Ah. Adinani wa Ibrahima. Shasha, olomeni Shasha bwana harusi. Wonde mndru trende oharumwaye esime chino wantsani. Pvanu hwisa hudja hunu. Ngapvo eni shadjo dahoni. Eni shadjo dahoni sitso hulara. Ngeri ni kamu. Alhaji Haji wa Abdallah Djae Mnagumwe, mwahandu samihi Djae Yusuf. Haji wa Abdallah Djae, wone shemedji wa mwando. Shamba Haji wa Abdallah Djae, etsikela kuzi. Ewa. Azihari mihi Djae wa Yusufa. Ute ya shiwa na tsowa na chini baka baki ndo na. Ngapvo ena mini mihi Djae. Shamba ena mini mihi Djae. Ena mini, ole tselemena. Ngapvo Kadhafi Mihidjani. Kadhafi Mihidjani. Kadhafi Mihidja ha Yusufa. Utsina tsoke mda hutani ne kala mwinu wa tsito mamu. Ehe. Tena. Ngapvo Maulida Mihidjani wa Yusufa. Sodo wa wase tsikwa bwanusa. Ngapvo Kasimu Madi Mrabidi. Ngapvo Hashimu Madi Mrabidi. Ngapvo Alhadji Sufiani Mihidjani. Alhadji Sufiani Mihidjani. Ewa. Ngapvo Muhammad Mihidja, ngaridjo hono wandzo ze kodi. Inde nguzo nkuu yahe safari ya fundi Mihidja, hiyo ifanya fundi. Alisalawo sale wa Muhammad Mihidja. Eka nge wo harumwa ze telezi, kadjaona hasi wisiliza tudoko shoni, apvo tsoda. Ngapvo Ashirafi Mwabadi wa Mwamadi. Saba Ashirafi. Ashirafi Mwabadi wa Mwamadi. Ashirafi Mwabadi wa Mwamadi. Ngapvo Muhammad Mihidja hisha nde mahuna uziyo. Ngoshiwa rihoziwa. Ngoshiwa rihoziwa. She mwenye yola mwenye ilinda djuwa. Ngapvo Rakibu Mihidjahi wa Yusufu. Saba Rakibu Mihidjahi. Renga. Rakibu Mihidjahi. Ngapvo Rakibu Mihidjahi. Ehe. Ngapvo Asadi Mihidjahi. Wa Yusufa tsena. Ngapvo Ali wa Shuruti yo msuto wa hilo mdao. Kana baraka. Wali. Wali. Udjo ba wa mapepvo. Aliwashurutia mwana wa Mihidja Yusufa na Muhammad Yusufa. Ehe. Ehe. Ngapvo mbaye wa Muhammad, wa Muhammad Yusufa. Ehe. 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 Sabudo. Ngapvo Alhadji Said Bakari wa Bakara Musa, mwana mkuu wa Mganda wa Bakara Musa. Eba, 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 Bakara Musa, mwana heba muda wa uza. Ntsiba shaka. Ngapvo Shujai Saidi, mwana mshe wa Mihidjazi. Ngapvo Yusufa Maulida Ruza. Ngapvo Sule Maulida. Wonipvacha sabure mfungwaoni. Ngapvo Hasani Plasi wa Ibesi. Ngapvo Yusufa Mwanjile. Wa Mwanje Webesi. Saba Yusufa Mwanjile wa Mwanje Webesi. Ewa. Ha? Ngapvo Ali Saidi wa Saidi Ibesi Hasumani. Wa Saidi mwana mka. Tsoi. Wa mwana. Ngapvo, ya, ya, wa mwana, papa. Ngapvo. Ngapvo Athumani Saidi Ibesi, wa Ibesi Athumani, wa Athumani Saidi Ibesi. Pvanu mhadju, kabili ya Djauharu mwa djomba shaye, mhadju wa ye Duramsa, undjiyo upande unu, ukaye yenge zile zizindjiro, na woka, wo haro e mapesa, woka djoza mbara. Woka djoza. Abdallah Said Ibesi. Abdulazizi Adamu pvanu dju. Samba Abdulazizi Adamu, ye mwenye kudjonga la harumwa télé. Hamba izo ya wambia Abdulazizi Adamu. Marishali, marishali wahe Itswadaho, mdjuhu wa Fatima Musa Marishali, wa Shabani wa radio, na fe, ati fe mnadjidi babo. Ngapvo Idrisi Mwabadi wa Muhamadi Maere. Ngapvo Idrisi, nika baba tia. Ngapvo Idrisi wa Muhamadi Maere. Samba Idrisi wa Muhamadi Maere, mdru wa mapesa wangu. Marishali Shabani Tsoi, Marishali Shabani Tsoi. Ewa. Ngapvo msafara Ahmada Shishi. Awa Ahmada Hatumani. Ha? Watu ngatusiu, wauwe mema tihoro hapa kama niko mimi. Ayenga uje mema tihoro. Mema tihoro. Ngapvo Shinwa Ahamada, wa Ahamada Hasumani, neke kamdjoza, kamdjapata. Ehe, ehe. Ngapvo Fahadi, Fahadi wa Maulida. Fahadi Mfaume, Fahadi Mfaume wa Maulida. Naye. Ngapvo Maka Hasani Mbayi. Wo mdjuhu wa Mihidja Hayi wa Yusufa. Ngapvo Abdul Halimu wa Maulida Ahmad. Ena ke babo bahe. Ngapvo Mashuhuli Mwasi. Samba Mashuhuli Mwasi, wo ruza. Ngapvo Hasani Plasi Messi, wo ruza. Ha? Mashuhuli Mwasi, Yusufa Mwasi, wa mdjini Mbeshile. Ewa! Yusufa Mwasi. Mze wahatru, Hadji Yusufa Mwasi wa mdjini Mbeshile. Ngapvo mdjomba mwa hunu, udahoni Hadji Mtongweni. Samba Hadji Mtongweni. Hauka wende mdjomba mwa hunu udahoni. Allahu, angalia boko denga mnadjidi mdzima, bayi. Kadjidini pvanu dju ye sala. Ngarido harumwa, wabaki na mwana shari do harumwa ba. Ahmada Hasumani. Hasumani adjayi. Apvanu akwambiliwa, atakwamba tende mami amtrendori mfumu we hunu, au harumwa wabaye, na we place yahe tsanyi hunu, sha ngarambao, Madji wa Mhoma, au Ahmada Hasumani, wa Hasumani adjayi. Hushiya. Madji Mhoma, Montsi. Baba Sauda, Baba Sauda. Mbaba Sauda. Ngwelewa, au mararu. Awangeya bokana ure mwaili. Bokweni, nali kama nge chikoto amba tili. Ha? Ngarendao ramiso wabaya baha Alhaji Midjayi wa Yusufa ukaima kamwani kowanu. Alhaji, samba Alhaji, samba Alhaji, eni ulo, esikewa ili wararu, ngwaroro, emtsofara lidjana, Alhaji Midjayi wa Yusufa ralisi, djau, baika kamdjo, wanda huli wano tayayo. Yayo bali dora lishi. Samba Alhaji Midjayi ya ulola heya. Midjayi wa Yusuf. Alhaji Ahmed Dalani. Ewa. Ahmed Dalani. Colonel. Ngapvo Mwinyi Hamidu pvanu dju ye tsanda. Ewe shiya, waweza. Ngapvo place yesi wepvesa Hasumani. Waharu. Ngapvo Matwari bwana. Ndawe. Shenu shabaki woda hotu yenu, Hadji Kulasi wa ibe sasu. Ha? Hadji Matwari. Matwari wa bwana. Ehe. Ngapvo Shabani wa radio. Ngapvo Alhadji Shabani wa radio. Ndani. Kamke mdogo na bavu mbuni. Ngapvo Saidu wa Hasumani, wa Hasumani mrokodo. Wao ndo wenye panga mbuzi wa pia pia. Ehe. Ngapvo Mwabadi Muhammadi wa Muhammad Mrudjaye. Saba Mwabadi Muhammadi. Karina vumba wasaya. Eba ni yeshange na hu, ewa nungu wa biro wa mreke wa. Na mreke mdje. Alhadji Mwandje wa Mwanashe. Saba Mwandje wa Mwanashe. Wameseruza. Kweli. Mhatru wa Ahmada Fumjinda ukawo de ya saba ni swada. Eka lima. Kuremo hatru wa matoka liwema ede na wanu. Baba na mtu kwanza ni be hali. Basi. Ndio lima. Ngapvo Shabani Buruhani. Ewa, wodalole bwana wa Asumani Msahuli. Naye, na mtema pambe. Ehe, Shabani Lahama. Ngapvo papa wa radio. Na papa wa radio. Wode mwanamshe wa ndo, wa Asumani Msahuli. Ngapvo Maulida wa Ahmada wa. Maulida Ahmada, awashe, uloge na wanana tu. Woluza. Wanu wanyapanga msina pia unaro. Oba, nengwa roro. Saba Maulida wa Ahmada, wa Ahmada Haudada, wa Haudada Mfaume, Bobode. Yusufa Mwasi Mbashile, wafungula. Badi ya kwezi, ndo harumwa uro langa rula tsa ubakari tushindo na wandru aba. Zukinishi hariri wa mzori djeni woda honi mu. Ririhwa mtsele, ririhwa hishima, risitsanganya pvadzima, rirwa ridja. Baada ya rahaja, rikautsi rimwambeni ukanyi Ngazidja rimwosheshani marahaba, nyi wandru mwarimiliao harumwa shughuli inu atsetero ndo usiku wa leo, Mnyezi Mungu ngudjo djaaliya, rimlipveni ze ndrongoo zinu, ba kamdjadja na Mnyezi Mungu ngudjo mwaswilisha. Wali. Tsilwa mtsele. Montsi. Tsilwa na hishima. Pvili. Tsina ushinda wa zezi nunapve. Ehutia. Wende toka mesho, safu, wandru wadja. Sha mi wandru woneza nane ze nyungu. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Watukufu wa Komori, wazalendo, wahe Ngazidja, zo mfukare, ndo ukaya ngasi mtsana hakuu, no hangu za bwana harusi wadjitayarisha na tasi. Haizo, ngamdjo tsaha ze samaha zahangu ya ukaya, ngamdjo henda ha mbwiri mbwiri, ili nifunguwe Wangazidja watabihao, wandzao waredjeyi ze famiyi zao, no wandzo wadjuwe ezafanyiha, usiku wa leo. Watukufu wa Ngazidja, ngamdjuao ukaya randzi djana rimwambiani ukaya ridja ya howani hosoni mwa wenye mdji. Hauka ridja ya howani harumwa e famiyi Djumbe ikao rimwambiani ukaya inu nde famiyi ya mwando, yarema le gayo la mwando, la hamba uka hunu ngaudjo hambwa kuwa. Yapvo, sisi, nano wadjao, nano wapvira, ngarimwombeaoni dua ukaya Mngu nandze famiyi inu ina libariki, hauka linu nde lekola ihunaka. Shasha wazidi shisi leo, baada uzalwa, ne baraka ya daho ni mwijua ya ukaya tsimwambiani ya ukaya baraka kazashonga. Baraka yetsu za lulu irungiwa o maridjani. Lulu. Shasha baraka. Oyamba shasha pro. Bahi, hapara Wangazidja randzi juzi djana hata leo. Yadje yalipve shai yaho Wangazidja. Yafanye zifanyiwao no wanazi kombe wakuwa. Bahi, mwono ezadisa djana, hudja leo mfumbili. Tsimwambiani ya ukaya tsirumani wa baba na wadjomba. Ikao, wa baba watukufu wa ele daho linu, walio no upanga wazidisao dahoni hunu leo, watrendelwa ne mtukufu Saidi Shisi ikao, djana hakaneshe ifungo sha zozo sha leo wa baba wa shasha mdzima djaku. Hadungwa ne mhuu waho mdji unu grand notable Abdou Mzehi. Hadungwa ni mtukufu mze wahangu Alhadji Muhuddini Yusuf Ndiaye Marcel. Hadungwa ni mtukufu Mabadi Yusuf Farantsa. Papa Radio harumwa entsi ya Farantsa. Mwana thabiti ikao, notable kuwa ni mdjini wena harumwa entsi ya. Hadungwa ni maboutique Shamfi, ikao, ngwanshi harumwa entsi ya Farantsa. Marahaba. Niandza zigelegele harumwa ndjima manazi. Hadungwa ni Abdou Mahamoud ikao, wende bwana harusi, wa mfumontsi kabili mshe mfumbili, mfumbili kabili, wende engariye le beya la manotabilité de Comores. Hadungwa ni Maulida Ali Baba, notable kuwa. Ewa, nandemani. Hadungwa ne mwana maplasi Ali Yusufi ikao, nange ya huyami. Zihadari. Oh, oh. Zihadari. Ewa, manutsolutsa. Hadungwa ni chef du village Said Ali Mbaye ikao, woyi mbaba wa Mikiro. Notable udjira ndrobili, kuwa. Notable Matulu Boubacar, kuwa. Mtukufu Djelani Maulida ikao mwenshi harumwa entsi ya Farantsa. Marahaba. Ahmed Ali Madi, kuwa. Notable Said Hassani Mbaye Marseille. Abdou Msa, Abdou Mbaye Msa, mwenshi harumwa entsi ya Farantsa. Notable Ibrahim, ho mdjini Tswadjuu harumwa Mbadjini. Woyi wallahi. Saidi Yunusa. Wallahi, ho mdjini kuwa na Mbadjini. Abu Heri Ali Swali. Ha, ekwa mimi. Ngani? Wa Abu Heri. Ewa. Mara, ngapvo Abdillah Saidu, kuwa. Mohamed Midjahi, dima harumwa Mbadjini. Mohamed Ali Mgongodo, notable kuwa. Mhadju Swalihi, Wemani. Ali Swalihi, Wemani. Mwana Madji Bakar, Pidjani. Mnyeze. Shabani Ahmada Pidjani harumwa Mitsamihuli. Pidjani. Na watunge nao. Ngaridjiwao nini, sirimonao ni. Tsi habari. Ngapvo Shabani Ahmada Pidjani. Daye waye. Ahmada Hassani Wemani. Notable Djamani. Ho mdjini Wemani. Wendaye? Ye mwenye na Ahmada Hassani. Undo djumbe lazima uonese ufari wa una Ahmada Hassani. Ake ya. Ngarendao harumwa o wadjomba, ha mbwiri mbwiri hauka le djwango kala. Tsimwambiani ya ukaya Said Ahadi wa Kasimu ho daoni unu. Mikiro hamheza harumwa ze daraja za dju. Entsihu yadja yamba bo Said, wende mdjomba hangu. Tsina udjuwa upvuwa para hawe djaka notable harumwa Ngazidja. Yapvo randzi ndapva bo Said Ahadi Kasimu. Ngo wendo harumwa le deya la notabilité. Bahi sibabu nde le daho linu sha minhum mikiro iwa Joe Biden. Atowa iza hemani. Kahe yapvo dju. Leo Said Ahadi Kasimu. Ngwamba mdzima djakume ho dahoni hunu. Sibabu mikiro. Said Ahadi Kasimu. Atendea le tengo la ho wadjomba ho dahoni hunu. Ewa, esaidi kadjozi wa, kadjozi. Ewa, epvanu nga, epvanu, ha mikiro. Ola Joe Biden, uzidjuwa. Ngapvo Hassani Mmadi ho mdjini Ndrube. Ngapvo Saidi Bwana weyi wangu wa mapozi ho mdjini. Ndani, weyi mapozi hali. Weyi harenge ndana ya bwana Mini Haji. Ndawe. Ewa. Saba, boyi, yaka usiwaze isimu aba yambwao, yado ambwa Papa Mdjema. Papa Mdjema aba rihaniki wa daraja za isimu miraji, ho dahoni hunu, sha mi ya hangu Papa Mdjema Ibrahim. Nange ya. Hamba ari msubuti, hamba mdzima. Aya, izo zinu. Samahani. Ngapvo Idari Mbaye, kawo inde mwana mwanamshe wa Ali Kasimu yala ya ho mdjini Mde, yaenshiyo harumwa omdji mtukufu wawe. Ngapvo notable Hadji Bwana ho mdjini Wema. Sama Hadji Bwana. Hai. Hai. Nange ya Hadji wo ingena, ngena biasi. Sama Hadji. Mara, ngapvo Isa Bakar ho mdjini Pidjani. Yaloni. Ngapvo Maulida Bwana, Mini Hadji Mandza harumwa Imbu. Amdjo fanye dje kondo hamuza Bwana Mini Hadji. Ngapvo Jamal Bwana Mini Hadji ho mdjini Mdjihari Amahamu. Ngapvo Hassani Ali ho mdjini Wemani. Ngapvo notable Djilevi Wemani. Wo Djilevi wono, wotsi Wemani ba yo, dahoni hunu wo Djilevi. Yeka no bahi. Ngapvo Hassani Umara, ho mdjini we. Ngapvo Hadji Kau, mndru wa pvili ba kwa mafisa nko. Kau woyinge, babu ramzi. Boka. Kuranziza portefeuille ya Boka. Ewa. Ngapvo Mhadju Saidi Bangwa Kuni, wondja mwona. Ngapvo Ahmed Mohamed, yala hama cha isiwa cha mwana, cha mwana. Ewa, ega daba. Marahaba. Siwano. Ngapvo Tawilu ho mdjini Djomani, notable. Ngapvo Mshangama Bwana Itsandzeni, wendo la bwana harusi mjanvier. Aruwe hamba mdjomba mdaho. Ngapvo, ewa. Ngapvo Lasiali Mbaye, ngapvo Voti Mmadi Mshinda. Ngapvo Komanda Ahmad Ami Mwadju. Ngapvo Bakara Ali Kasimu. Wela. Ngapvo Ndzira Iburo Komanda, wela. Kipia Mpweshezi. Papa Abdul Kuwa. Ema bwana harusi. Ema bwana harusi watrendelwa ne mtukufu Yusuf Saidi Shisi, udjulwa ha Shasha Pro leo yambao bwana harusi mtukufu. Utsulwa ha Joe Biden. Joe Biden. Wamba mikiro. Joe. Joe Biden. Marahaba. Ntsamba Joe Biden. Mdzadze wewe kutsusa za bwela hura na zidjana ngamuono. Rabo taki. Mikiro tsuo. Ntsamba Joe Biden, utsulwa ha mikiro. Ewa. Joe Biden woyi, Mungu namnusuru nami. Ngapvo Docteur Jamil, yalawa mdjini Mvuni harumwa edala. E Jamil wondzo, aminu kangena ewa, ngena. Ngapvo notable Ali Mohamed Chissi. Ngena. Ngena wandru Chissi. Ngapvo Hamza Hakim Chissi, wa Shifarantsa, wona mazadiwa. Mwadja. Ngapvo Djuma Dakar kuwa. Kadjasi. Ngapvo ye mwana wa Joe Biden wamba Christophe Mohamed Said. Wa ntsi ya Farantsa. Christophe. Raha, mtimi raha, redjei. Tsamba Christophe Mohamed Said. Yemwe Christophe. Ngaridjo huhe Christophe. Ngariwone handu djano ntsuwa. Harumwa eshiwandza shinu mwisho. Ngapvo Mohamed Said Chissi kaonge anshi harumwa yentsi ya Tanzania. Yo Muhammad. Ewa. Djaka uone, samahani. Ngapvo mtukufu Place Hamadi Ngomri, ye wala wa Marende hula. Mwandani. Ngapvo Mohamed Ali Mbaye, Papa Asmau. Marahaba, nasi wa hule wao, Papa Asmau na Mma Asmau. Ngapvo Mohamed, ngapvo Rajabu Saidi. Wa Raja. Wa Maraja. Wanu wandzo waone zinyandzo zaho na Maraja. Wa Raja. Ngapvo Husuna Lisanani. Ngapvo Shehu Twariki. Ewa dhana raha Twariki. Ngapvo Nadhwamu wa Yusufa Bunu. Tsamba Nadhwamu. Ngapvo. Yemwone hani. Ngapvo Zainuddin Ahmad Achaye, wa ntsi ya harumwa ntsi ya Farantsa. Yusuf Said Ali Kassim. Na mdjeme ya bo beka tsondo bo. Yusuf. Ehe. Bosi wa apashia. Asha, ngotsongoremo. Ben Laden. Ema apashia. Ngotsongoremo. Aba, Abastini. Naweni Itsandraya. Zuo. Wo, ewa, karibisa. Ngapvo Mohamed Said Ali Kassim. Ngapvo Azulay Dimadi Pidjani. Wainge mwana wa Mikiro ho Pidjani ya Mohamed Said. Marahaba. Mdzadze wewe. Ano, amdjibwani wa taboka. Ngapvo Djuma Saidi Sadani. Mwana wa Sadani. Marahaba. Na mdjonese leo. Na mdjonese leo. Ngale uya hanyu. Kasi yo ubikara ni umri woni. Ngapvo Mohamed Asumani Pidjani. Bwana harusi yena, ondjino nyuma za edamba. Tsamba Pidjani hata ndjalemewa hoda Pidjani. Raha shena lemewa. Ngapvo bwana harusi mena harumwa mdji wa Nyumadza harumwa Ibambao, ikao ye wa ntsi Farantsa. Saidi Mhadji Pidjani Mitsamihuli. Bwana harusi Shakira Nyumadza Bambao. Abdu Mhadji Pidjani. Bwana harusi Shaher Nyumadza harumwa Ibambao. Ngapvo Shakira Hamadi Kuwa. Ahulwa. Shakira wahulwa. Wafura patu wa muzu. Wala wala harumwa mpara mdji. Wafura patu wa muzu. Ngapvo Halifa Mwandze. Kuwa. Halifa. Ngapvo Abubakar Ahmad Ajaye. Fali. Ahe. Abdu Ibunu notable kuwa. Bwana harusi, Beu aseleani harumwa ihama hanu. Nasurdine Ahmad aseleani. Niwa mfumbili ya shughuli ya madai. Marahaba, zabani mwanu, ngasiyo mndaneka mwabenzi. Ngapvo Mohamed Baba Kuwa. Bonjour. Ngapvo Shamsudin Ibrahim Shisi, kao, Yehamba, Provocateur Dunga, Shamsudin. Ewa. Ewa, ni misa ya Dunga, bonjour. Bonjour, Dunga. Siaba, ye mwene harusi ati haluwa. Ngapvo Faidini Yusuf Madi. Plus Kamau. Lihadi. Ngapvo Lihadi uchuno ha Joban. Ye Joban wa. Mama Shasha. Mama Shasha, Joban avungulo. Mama Shasha. Ye Joban. Tiyo kako. Ehe. Ngarida harumwa ematri ya Fatiha. Ematri ya Fatiha watrelelwa ni mtukufu Grand Notable Ibn Mlamali. Ibn Mlamali Grand Notable kuwa. Mmadi Hamadi Pidjani. Mze Ali Mshinda Sadani harumwa emwangu. Ibrahim Musa Pidjani. Mmadi Burwa Pidjani. Hamidu Mwendandze Sadani harumwa emwangu. Ali wa Hasani Pidjani. Mze mtukufu Mze Bakar harumwa omdji wa Pidjani. Ari, eka mndru adungana na wandru djuwa zengayo ngaziheyao sawasawa. Izo ndo zifungo za mndru kafungu. Watukufu wahe fami ya Luza bibi harusi, ikao yo hamba wenya pangamuzi. Wenya pangamuzi, nekeze ngayo ngaziheyao sawasawa. Ike zinu ndo zifungo za mndru kafunguwa. Haukaya ya mare ngazidja pashe, nawe hura bahari hura. Shashamana wa oileo, simwambiani ya ukaya, oidja mnazi. Yatsende haka ya jasibiri, maudu ngotasi. Nake ndjizi yake sukari mdjiba. Haukaya eka mbwapvendze kundra mali na wana ho dahoni hunu. Sha na undre na nyandzo na mahaba. Haukaya mndru mme ufwarizi kangwandzo umwoneza hahe. Watukufu wa Ngazidja, mleme watsikava la tsiloishi esa kucha. Ngamfubiso. Mribeliya mtsele, mribeliya hishima. Omtsele fundi Maulida. Mtsele wo upvweshelo ha mbe. Ekihunu. Embe randzi wanu wa manga. Yembe pvayihantsiwa zihwi. Yembe yaho mtsele. Riali 80,000, iyo nde mbe ya mtsele. Omze pucha, tsakela hunu. Mbe ya matsanu, 80,000 nde mbe ya mtsele. Ye nkarwa yaho mtsele riali 20,000. Mrirwali ya hishima. Hishima. Emapesa ngayo mendji, sha wo tsi ndo muhimu. Mapesa mafitsi. Yayo tsorumilwa shilo isha volovolo yesa. Hishima yo ufa uwandzani. Uwandzani na udumu. Mbali ya hishima. Ehishima pvayihantsiwa riali. Riali 700,000. Iyo nde hadhi ya mbaba harumwa ye hishima mtukufu Asiadi Dawina Ismail. 700,000 nde hadhi ya mbaba harumwa ye hishima ya tasi. Nana nkarwa ya riali milioni 700. Riali 700 nde nkarwa yahe hishima. Ngarendao harimwa mlipviyo ye mdzadze. Harimwa lebe ya hakari behao yone ya mdzadze. Yene riali 100.000. Yembe idunga nao ne 100.000 izo. 500.000. Yawe jimla, ye jimla yahe yene riali 150.000, sha zanyisiha, e 500.000, yo hambwa nde mbe, e 100.000, izo nde zikao hanyisiwa, no wadjwao hanyisa, ndawo ne wadzadze, nilekeya. Yapvo ngamrudi mregeze. 800.000, au ndo ya matsanu ndo mtsele. 20.000 nde nkaro. Ye hishima, 150.000. Ye nkarwa yahe hishima, 700.000. Pvapveho yene, yene jimla 150.000, zawanyisiha ha 100.000. Yone ne mbe yahe yene 500.000 ijimlisa 150.000 au 1500 euros. Yapvo tsambiwa bo wangazidja mwahadja, sababu nde zindjema zinu. Nimwambiyeni ya ukaya famiyi inu, ngwatsahao ze samaha ikaitsoka mndru hatabiha mbapvi harumwa omkwayo hahe randzi djana hata leo, ya uka kwadjaziazimia. Ngwamwombeao ni dua ndjema mwaswili harumwa omahala mwa pvuha, ha wema na undro, Mungu amdjaalieni ya uka pvanu, zimhundreni wadje wamlipveni, omdjimilio unu, eka mwapvendze, mimi pvangu ngamtsaho ze samaha, kamtsoka tsikosea, ba mi mwanadamu. E mapesa jimla, randzi djana hata leo. E msiha mali mbaba hamba pvarumilwa 8 millions zapvuza 20.000. Izo 113.000 zapvuza 20.000. Au nguyambe 16 000 euros zapvuza 200 euros. Wal afwa minkum, wassalamu alaikum. Yapvo ngarimbushuriyaoni heri, na hamba ukaya si wahandju meri jimbe wanu hanuza zenda kasibu, zendjema zahao zipviri ha wema na undro, ngariombao wabaki, wapvire he namna inu, yapvo ngarimbushuriyaoni heri na mtosani ha ndjema ndrovu, wal afwa minkum, wassalamu alaikum. Ngapvo wambao ukaya zisabu za 16 000 euros zapvunguza 20.000, ari yapvo tsirebe zisabu nayi. Ama ngamdjo udjuwa udjikalkule ya hauka ngamyadjuwa par cœur. Djana pvarumilwa 660. Leo hishima pvarumilwa 770. Leo ye mtsele pvarumilwa mbe ya matsanu na 20.000. Leo pvarumilwa 150 za hiyone. Ari ngapvo wambao. Are calculatrice ya mdji Mze Medi, ngayambao uka mapesa pia, 9 18 000 euros 500. 18 000 euros 500 euros. Abo Salama.